terve suve rääkinud seda, et võiks olla nagu tool või midagi nagu lõpuks ometi. Ilus selles suhtes, et tänava pereauto, et kui keegi tahab endale, siis kindlasti käige Jaaguri esinduses proovige. Saate ka endale võibolla auto, millega tänava peal sõita. Saate ka ära? Tavaliselt küll, jah. Aga nüüd, vaatame, kas sellest on otsa sõidab 11.0 või mitte. Lista mõne akna kinni, et mitte kuulda seda taksomersu häält, mis meile kostub. Risto pidurdas lõpus selgelt oli näha seda 12.0.